Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, salam Sunday-desis. Sarihon ngolu partondionmu. Tongtong ma martangiang huhut mamuji Debata. Jala nuaeng tatangihon hatana mamangkulingi hita. Jesaya 57 ayat 11. Alai tahe mida ise do ho biahaton manang tahuton? Sai margabusi do ho jala ndang diingot ho ahu. Ndang mangilala roham. Nda sai hohom do anggo ahu sian na robi dope? Alai ndang dihabiari ho ahu. Kepada siapa gerangan engkau gentar dan takut sehingga engkau berdusta dan tidak mengingat aku atau memberi perhatian kepada aku? Bukankah karena aku membisu dan menutup mata, maka engkau tidak takut kepadaku? Demikian firman Tuhan. Amang inang, luar biasa firman Tuhan hari ini untuk kita. Segala hormat pujian hanya kepada Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Alai ndang dihabiari ho ahu. Angka dongan, kalau kita perhatikan benang merah dari 1 Musa 1 sahat tu Pangungkapon, satu hal yang sangat disorot oleh Tuhan dalam kehidupan kita adalah supaya kita tetap takut akan Tuhan. Biar mida Debata. Dalam takut akan Tuhan ada hikmat dan pengetahuan. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran, habisuhon dohot ragam ni pangantusion. Disungguli Debata bangso i marhite panurirang Jesaya. Ai tung mida ise do ho tahuton? Ya. Sai margabusi ho, ndang diingot ho ahu. Begitu bobroknya karakter bangsa itu. Apakah kita yang hidup saat ini sama seperti yang diingatkan oleh firman Tuhan hari ini? Amang inang, tung tahabiari ma tutu Tuhan i, asa dapot hita pangantusion, habisuhon, asa lam taboto manirang na denggan dohot na roa di pardalanan ni ngolunta on. Unang ma songon na nidok ni turpuk on hita. Ai ndang dihabiari nasida be Tuhan i. Hape tangkas do diboto nasida, Debata do na marorot, na marmudumudu nasida. Mamungka sian si Abraham sahat tu na ditogutogu Debata nasida tu tano parpadanan i. Amang inang, tung aha pe angka na masa di pardalanan ni ngolunta, tongtong ma tahabiari Tuhan i. Arsak las ni roha. Akhir-akhir ini, ya, saya cukup terkejut dan penasaran dengan kasus yang terjadi di Hollywood, ya, yang menimpa seorang artis terkenal, seorang artis rapper, ya, hip hop terkenal. Sebab di sana dipertontonkan perilaku-perilaku yang mungkin tidak ada lagi rasa takut akan Tuhan. Amang inang, tanpa terkecuali, entah kita mengaku percaya kepada Kristus, ya, sering sekali sikap karakter yang takut akan Tuhan itu semakin menjauh, semakin pudar. Dibahen i taondolhon ma di tongatonga ni keluarga parange ni na marhabiaran mida Debata. Tapaingot angka gellengta, ianakkonta, pahompunta, asa tongtong marhabiaran mida Debata. Asa jumpang angka silas ni roha. Asa tongtong mardalan di dalan na hinalomohon ni roha ni Debata. Aha do parbue ni na marhabiaran mida Debata? Taboto manirang na denggan dohot na roa. Aha do laba ni na marhabiaran mida Debata? Lam marbisuk hita di pardalanan ni parngoluonta. Dipasupasu Tuhanta ma hamu amang inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.